Ta mère t'a dit, reste là, sois bien sage, reste au village. Ce vendeur de bière, il est ni fou ni sage. Le livre courant peint en noir le déficit de l'or échappé de la main sans roi. Image innove l'observation du beau, l'économie de l'intérêt dans la culture du faux. Zéro, multiplié par zéro, l'honneur et le Mozart des acharnés n'acharnent que le vide. L'art de maniérer des labeurs finance les pauvres, tel un pauvre. La vie nous rend fort, les forts en Afrique. Se vendre. Faire des petits boulots, c'est se vider le ventre. Arnaque des bureaux, roulement du bourreau. L'entrepreneur est rejeté par la droiture de ses offres. Pourquoi? Pourquoi faire alors évoluer le système? La population est en quête de bénéfices. Le bénéfice n'est qu'un bénéfice pour le politique. Où vivent nos esprits que le positivisme affiche? Que tu vendes des beignets ou d'arachides, banque s'en fiche. Surtaxer nos habits au déprise nos habitudes. C'est le monde où on aimerait vivre, mais on y vit. Talent fortifié dans le noir, chômage libéral, survivre le bois, nouvelle labeur du survivant, importer le bois depuis l'océan du Nord. Même à en perdre notre fleuve. Le livret, la poste, sont les loveurs de la loge. Au tout premier contact avec le champ des armes incorporées, nos langues sont humides, nos yeux, brouillés par un théâtre méconnu. A, B, C jusqu'à Z sont les prémices de ma libido intellectuelle, tel un fort grâce à l'effort conçu. Apprendre à dire père ou mère, cela prouve que la machine démarre. Spectacle de main qui épaule des pieds qui dansent, je suis le fœtus venu de loin pour détenir les secrets du monde. 4 pattes puis carte d'inscription pour aller à l'école. J'apprends que ma langue est mon outil d'expérimentation, puisque les sciences y ont l'école, je dois me faire hybride et chanter ces airs vivants. Grammaire, orthographe et description, voilà les coordonnées qui fortifieront la jungle de la finance. Nation sans faille, là où éducation et corruption font bon ménage dans l'ombre, lumière se cache. Crédibilité grâce à la possibilité d'une réussite acquise. Pour exceller, il fallait se battre pour lisser ses études, laisser ses fréquentations, pour réussir au lycée, même à l'université. Mais pour ne pas hésiter, comment dois-je faire pour atteindre le sommet, la somme? Maman m'apprend l'amour et les valeurs, coordonne mon alimentation, les instituteurs installent dans mon esprit décorer les ramitudes fonctions, mais ça ne sera pas suffisant. Très vite, j'apprends que dans l'école, les rues de l'école sont même une école, je dis au revoir et codine de chaque dimanche et codine de chaque dimanche. Il semblerait que le bourgeon canton les chiffres en 40 poissons du camp. Il veut quitter le manoir de l'ignorance main. Devant comme de muse, la danseuse rêve ses projections. Je suis né un jour de fête, femme au moins un peu tégée, frémie en défait. Marie, couche-toi là pour subvenir à un niveau supérieur. Par ailleurs, faisant un tour autour de nous, salle de classe remplie, fesses à terre, niveau bas la terre. Le mérite scolaire, chez moi, c'est du bout de doigt qui se distingue. Manis Nyostu. Quand les ambitions des hommes deviennent aussi grandes que la terre qui les porte, quand la science et la politique décident de faire l'amour sans capote. J'ai vu la désolation comme un fleuve noyer l'espoir dans les yeux de Dieu. Et la compassion comme une butte torquée sur le visage du diable. Je suis l'enfant maudit de ces étreintes irrationnelles-là, né sous les échos des mitraillettes qui, telles des chimères apocalyptiques, éventraient l'espoir de tout un siècle-là. On m'a nourri d'ombre et d'or sous l'œil inquiet de la mort. On m'a sculpté comme on sculpte un monstre à coup d'équations secrètes. De Chicago à Los Alamos, j'ai réuni 1000 cerveaux, 1000 cœurs et mains sans repos pour bâtir mon sombre flambeau. Puis j'ai vu l'homme briser les seaux de mes entrailles, d'où jaillir 2 petits anagrammes du monde. De loups d'enfer vêtus de laine claire comme le mal habillé en nécessaire. Leur visage porte 2 dates, 2 villes comme stigmates, des marées, des corps étendus sur le macadam comme des ombres des saints, imprimés sur des murs des cathédrales. J'ai vu l'air suffoqué, poumons serrés comme un asthmatique au semi-marathon. Des pendules suspendues, pendues dans l'espace-temps, comme des pancartes rappelant la fin du monde.
J'ai vu le jour sans espoir briller sous l'ombre d'un champignon plus haut que la tour de Babel. Et les Ibabcha portaient la mémoire en brûlure. Sadako Sasaki plia mille crues, implorant la faucheuse en rue. Hélas, ces oiseaux n'étaient pas aussi rapides que la leucémie dans ses globules. Adieu, petite fille. Ceci est ton cri. Ceci est ta prière. Je l'écrirai sur les ailes de la paix. Il volera sur les consciences afin que les enfants plus jamais ne meurent comme toi. J'ai vu Oppenheimer s'exclamer « Je suis la mort ». Il a compris que le monde ne sera plus comme avant. Alors il s'enfuit dans la baraque Titan comme une tortue s'enfuit dans sa carapace. Pendant qu'Einstein regrettait son énergie en voyant la masse humaine fondre à la vitesse de la lumière. Ça y est, il est temps. Tendez grandement l'oreille. Il est temps que je m'arrache aux énigmes. Je vous livre enfin mon nom. Je suis la forge des flammes des enfers. La boîte que Pandore n'aurait jamais ouverte. Je suis le spectre froid de vos lendemains. La pomme que Ève n'aurait jamais croquée. Je suis le prix d'un monde obéissant. La flamme de Prométhée sans lumière. Je suis le projet Manhattan. La matrice du nucléaire. Reste là, sois bien sage, reste au village. Ce vendeur de bière, il est ni fou ni sage. Je suis née dans le silence que le monde a trop longtemps ignoré. Une étincelle d'âme dans une tempête d'apparence bien ordonnée. Je marche droite dans les ruelles de l'invisible. Ma voix, fine lame, tranche les murs du prévisible. On m'a dit d'être douce, discrète, polie. Mais dans ma poitrine résonne un volcan qui ne choisit pas l'oubli. Je suis le fruit d'un chaos devenu équilibre, un battement de cœur obstiné, violemment libre. Chaque mot que je crache, chaque souffle que je tiens, sont des armes de lumière forgées dans le secret de mes mains. Je ne parle pas pour plaire ni pour briller sous les projecteurs. Je parle pour les silences qu'on enterre dans la peur. Regarde-moi, vois en moi la force des vents anciens, l'élégance d'une plume trempée dans le destin. Je suis femme, je suis flamme, je suis faille et fondation. Un cri posé avec grâce, une paix en révolution. On m'a dit sois belle, tais-toi, obéis. Mais mon âme hurle là où mon corps dit oui. Chaque main posée sans mon accord est une gifle à l'humanité. Chaque nom ignoré est un morceau de dignité piétiné. On m'a volé ma voix dans des chambres sans fenêtres. On a mis mes rêves en cage comme des lettres jamais lues. Je suis celle qu'on déshabille du regard dans la rue, celle qu'on accuse de trop ou de pas assez, toujours à l'extrême. Mais je suis femme, et dans mes silences, il y a des révolutions prêtes à naître. Dans mes larmes, des océans qu'on n'a pas su écouter. Je suis l'histoire qu'on a tenté d'effacer, mais dont l'encre revient encore plus ancrée. Je reprends mon souffle comme on reprend son feu. Je suis prête sous la cendre, je suis l'étincelle qui veut. Je ne chuchote plus, je prononce mes douleurs en vers parce que chaque mot guérit ce qu'on m'a laissé en enfer. Je suis la bouche de toutes celles qu'on a fait taire, la voix d'un peuple de femmes debout dans la lumière, et je dis, ma liberté ne se négocie pas, ma sécurité n'est pas un luxe qu'on choisira. Je réclame justice comme mon arbre réclame l'eau. Je veux grandir sans que mes rêves soient pris à l'assaut. Alors écoute, je ne suis pas le vent, mais ma voix veut soulever des foules. Pas la loi, mais je suis celle qui défie la règle quand elle me foule aux pieds. Le changement commence quand une femme ose dire non. Quand on tend l'oreille à ses cicatrices, même quand elles n'ont pas de nom. Femmes, levez-vous. Soyez des poings qui n'ont pas tremblé. Des flammes qui éclairent sans jamais se consumer. Parce que la paix se construit quand la vérité se dit. Et que le respect s'impose, non pas quand elle le mendie. Je rêve d'un monde où la femme ne marchera plus les yeux baissés, où ses choix, son corps, sa voix seront des terres inviolées. Un monde où chaque larme devient rivière de combat et chaque slam un feu qui ne s'éteindra pas.
Ta mère t'a dit, reste là, sois bien sage, reste au village. Ce vendeur de bière, il est ni fou ni sage. C'est vrai. C'est vrai que l'alcool ne résout pas les soucis. Mais laisse-moi te dire que le tangawis aussi. Je n'ai jamais eu des poumons sains, mais l'alcool a toujours été pour moi un soutien. Tiens, si certains, c'est avec de l'eau qu'ils prétendent mieux vivre comme être vivant, dites-leur que moi je préfère mieux mourir ivre tout en restant vivant. En fumant, ce n'est pas ma vie qui part en fumée, mais c'est moi qui fume l'existence. Car à chaque fois que je fume, c'est pour exister, c'est pour écrire l'histoire dans laquelle on dira que je fus fumeur fou de la fumée que je fumais avant que je meure. Et si ma plume devenait stérile plus qu'une femme en ménopause, je ne m'inquiéterais point car je sais comment la nicotine se pose. Alors si tu me vois dans la rue en train de tousser, c'est tout simplement la nicotine qui me remercie en polluant mes poumons, mes poumées, vos conseils. Moi je n'ai marre de vos versets bibliques. Et si l'enfer m'attend pour avoir fumé 2 à 3 bâtons de cigarette, tant mieux. Au moins pour les allumer en enfer avec le diable, j'aurais plus besoin de mes allumettes. Je n'ai jamais été fan de Papa Wemba, mais je le sens plus profond de moi que ce qui va me tuer un jour, c'est le cancer. Et le fait de trop fumer mettra fin à ma carrière, car hier, même le curé m'a dit que l'excès de l'alcool m'empêchera d'entrer au paradis. Alors j'ai stoppé. J'ai stoppé non de boire, mais d'aller à l'église. À l'église, on me traite maintenant de pécheurs, de témoins, mais comment leur dire que sous là, on finira tous dans un casier accompagné d'une mise en bière pour retourner poussière, car la vie est trop courte, il n'y a que la mort qui nous rend lancé pour le voir, la vie ne tient qu'à une corde, voilà pourquoi certains l'utilisent pour se pendre. S'ils le savent très bien que l'être humain de nature est têtu, mais à quoi sert-il d'écrire encore sur un paquet de cigarettes que fumer tu pour le me répondre. Peut-être que fumer tue les soucis. Oui, peut-être que fumer tue les soucis. Ce sont les propos d'un mineur que l'entourage avait sombré dans l'alcool et la cigarette, dans un pays où tout le monde chante avec ivresse. Désolé si certains de mes vers vous ont saoulé. C'est normal, parce que je l'ai écrit dans un bar. Reste là, sois bien sage, reste au village. Ce vendeur de bière, il est ni fou ni sage. Toujours seul dans le froid, toujours seul sans drap. Toujours seul, sans famille, sans personne qui ne pense à moi. La vie m'a tourné le dos, c'est bander les yeux pour perdre de vue mon existence. Aucun repos ne m'accorde attaché à une corde, je suis pour elle sans importance. Un jour tout s'arrêtera, tout finira. Un jour plus rien ne fleurira et le ciel me tendra ses bras. La vie ne m'a pas souri, elle a fait de moi un sans-abri. La haine et l'indifférence des autres, elle m'a toujours appris. C'est vrai, on nous met le cœur sur les mains, ça ne compte pas les rues. Seul sur le rond-point de ma tristesse, je fais le tour. Mon stylet écrit dans tout leur contour, mes pensées, mes alarmes, mes larmes, mes amertumes. J'écris ces notes sur la lumière obscure de la lune. Tête baissée, je retourne dans l'ombre, dans la pénombre de ces rues, dans ces coins sombres. Malgré mes idées ténébreuses, je n'attends que mon heure pour voir Dieu et ses anges. Je suis celui à qui la vie n'a pas souri. Je suis celui qui erre dans la vie et dans les villes. Je suis ce sans-abri. Je vis seul, frigorifié et pétrifié dans le froid. Je fais partie du décor, ce sans rien, affamé d'espoir. Je vis seul, frigorifié, sans rien, affamé d'espoir. La rue, mon refuge, le trottoir, mon lit en carton en guise de couverture, la misère tout près est expulse de la société. Mais la voix du ventre creux leur sera toujours inaudible et pour la souffrance, à jamais, je reste insensible. On entend me lever, puis écouter, on aperçoit, mais ne sait plus voir. La terre vomilant parce qu'elle a très goûté. La terre vomilant parce qu'elle a trop dégoûté. Des moteurs en costard nous caressent des oreilles, des belles promesses, des discours remplis de gentillesse, effacés par des actes habillés de tristesse. La misère habite sous un pont et la richesse dans un gratte-ciel. On ne sait plus se tendre la main car ta souffrance n'est plus la mienne. Mais il existe encore ces héros du bien, ces justiciers sans cap, ces hommes et femmes impeccables, ceux qui se dénudent pour le tir d'amour les deux nus, ceux qui nous rappellent qu'ici-bas nous devons rester unis. Regarde autour de toi, entends ce vent crier. Écoute ce slam, écoute ce message d'unité.
Reste là, sois bien sage, reste au village. Ce vendeur de bière, il est ni fou ni sage. Article 1. Nous sommes tous nés libres et égaux, en droit et en dignité. Je suis une femme, et je subis les discriminations. Réduite à ma silhouette, victime de préjugés, dénigrée depuis mon enfance. Si leurs yeux étaient des flingues, je serais déjà 6 pieds sous terre. Mon identité se résume à mon apparence physique, à un simple adjectif, la skinny. Marcher dans les rues pour moi est une épreuve. Quand je passe, les gens qui discutent se taisent puis m'observent. Je peux sentir leur mépris, leur regard assassin qui me dit « Faubert ». Mais dites-moi, est-ce de ma faute si je suis mince? Sous d'autres cieux, je serais certainement la femme des rêves, le top modèle. Mais pourquoi quand j'échange de référentiel, ils me font croire qu'on ne partage pas le même ciel? Puisque je ne suis pas physiquement armé, ils ne voient pas en moi une bombe. Dans mes fringues moulantes, ils me traitent de saucisse, me ridiculiser jusqu'à mesurer le tour de ma jambe avec une main. Ils disent que mes épaules sont inconfortables. Masser mes os saillants serait une corvée. Et même quand je suis rassasié, ils me traitent d'affamé. Mais dites-moi, est-ce de ma faute si je suis mince? Côté sentimental, ils sont incapables de me dire tu me plais en me regardant. Mais ils oublient que parfois ton plus grand amour se trouve en la personne la plus mince. Puisque j'ai des formes inexistantes, des hanches absentes, quand il s'agit de se prendre en photo avec moi, ils préfèrent faire des selfies. Puisque j'ai des formes inexistantes, des hanches absentes, quand il s'agit de marcher avec moi, ils préfèrent me tenir par la main. Ma différence les dérange, puisque je n'entre pas dans leur case préétablie. Ils veulent me faire disparaître. Ils veulent seulement que je prenne une tcha à fouet. Mais qui sont-ils? Qui sont-ils pour définir la norme? Pourquoi ne pas accepter la diversité? Pourquoi ne pas embrasser la différence de nos richesses? Chaque jour, des regards de travers, des critiques incessantes, des moqueries. Ils ont miné mon estime de moi-même. Ils ont sapé mon originalité. Je me cache sous des vêtements amples. Je suis obligé de manger en public pour prouver que je n'ai pas faim. Mais dites-moi, est-ce de ma faute si je suis mince? Aujourd'hui, je décide de mettre fin à cette torture émotionnelle. Je suis peut-être mince de corps, mais je suis grand d'esprit. Je suis peut-être léger comme l'air, mais j'ai un mindset solide. Alors je refuse de camoufler la réalité. Je suis le produit de mes origines, fier de ma silhouette fine, le reflet de mon authenticité. Désormais, je prendrai leurs critiques comme des avis. Je m'accepte et je m'aime tel que je suis, car je me sens bien dans mes os. Reste au village. Ce vendeur de bière, il est ni fou ni sage. Parce qu'un peuple à lui tout seul se suffit. Sans héros ni promesse divine. 13, 14, 15 août 1963. On connaît tous qui est le véritable roi. Ce peuple qu'il méprise, c'est l'orage qui gronde, le même qui jadis vivaciait leur monde. 1991, ils ne sont pas pris à oublier. Cette date reste encore comme une punaise dans leur cerveau. Ils font genre ils ont oublié, mais on connaît la vérité. La vérité, c'est qu'ils ont peur qu'on dégaine à nouveau. Quand le peuple se lève, ils le savent. Ils savent quand le peuple se lève. Ils tremblent du haut de leur palais doré, fort de leur costume étrange, pire même de leur salon climatisé. Quand le peuple se lève, même le temps stoppe son trajet et observe. Ils nous promettent le ciel et vendent nos terres aux enchères. Ils nous dépouillent de nos richesses. Nos cœurs pleurent au pluriel. Ils croient qu'on est vraiment cons en nous promettant la lumière dans les urnes opaques. Mais leurs urnes ne sont bons qu'à contenir nos matières fécales. Ils parlent d'élections, moi je vois des farces textiles. Le système change de vêtements, non, sa peau de reptile.
On ne peut pas mentir le peuple éternellement. Ils font fausse route. S'ils croient qu'on a nos yeux et nos bouches baillent au béton. Je crache mes vers comme des coups d'éclair dans les culs du silence. J'ai crié, on croit, je croise nos cris, nos pleurs, nos souffrances. Je mets la rage dans mes écrits, je les noircis avec le sang de nos martyrs. Ceux qui partent pour une cause noble, jamais l'histoire ne les oublie. Dites-leur s'ils demandent qui je suis cette foi qu'ils redoutent, cette petite foi qui dans les esprits murmure l'histoire qu'ils étouffent. Et s'ils demandent qui je ne suis pas une prophétie, non! Je ne suis pas une prophétie. Je suis une mémoire. Je réveille les souvenirs. Mais l'avenir, c'est toi et moi. Oui, nous, carrière. Le système n'a pas chuté d'un miracle divin. Ce sont les citoyens en colère qui lui ont brisé les reins. Ils ont marché sans armée, le courage dans les torses. La misère en étendard, les paroles de résistance. Des slogans tranchants comme des machettes pour trancher la tête du système, tremblant dans sa cachette. Et malgré la détermination de la faucheuse, la peur avait déjà changé de camp. Devant, il y avait juste un peuple vivant, chantant, plus jamais nous ne fléchirons. Parce qu'un peuple à lui tout seul se souvient. Ils peuvent raser la crinière du lion, mais jamais ils ne lui prendront son royaume. Reste là, sois des sages, reste au village. Ce vendeur de bière, il est ni fou ni sage. Dans la maison, un silence épais, un mur invisible. La voix des filles étouffées, peur d'un regard terrible. Le sexe, la virginité, sujet sacré, intouchable, mais comment parler quand la peur est palpable? Maman me dit, je veux te voir pure, intacte, vierge au mariage, mais si elle ne parle pas, elle ne guide pas ce voyage. À force de crier sans expliquer, de punir sans écouter, le dialogue meurt, les cœurs se ferment, les peurs s'accumulent en secret. Jeune fille, ton corps est un temple, pas une prison. Mais qui te donne la clé de ta propre prison? Tu te caches, tu mens, tu fuis la vérité parce que la peur du jugement te coupe la liberté. Combien de vies brisées, d'âmes perdues dans le silence? Combien de rêves volés par l'ignorance et la violence? Quand tu tombes enceinte, que faire de ce fardeau? La peur de parler, la honte d'être là, seule dans le chaos. Liberté d'expression, c'est le droit de parler sans mourir, de briser les chaînes sans craindre le pire. Je veux des mots doux, un dialogue sincère, pas des cris qui blessent, pas des silences amers. Dans cette Afrique où l'on garde ses tabous en étendard, je veux que chaque fille sache que sa voix a le pouvoir. Parler du sexe, c'est parler de soi, de ses choix, de son corps. C'est briser les chaînes, c'est ouvrir grand les portes. Alors, osons parler, osons écouter, faisons tomber les chaînes, les murs, les secrets. Liberté d'expression, c'est notre combat, parce qu'une fille qui parle est une fille qui renaît là. Liberté d'expression, c'est notre combat, parce qu'une fille qui parle est une fille qui renaît là. Reste là, sois bien sage, reste au village. Ce vendeur de bière, il est ni fou ni sage. Comment dire qu'on est un être libre? C'est juste qu'aujourd'hui la torture a changé de forme et nous met encore des chaînes au poignet et au cou. Du coup, à quoi sert-il d'avoir des lois et des règles s'il y a encore des femmes et des hommes en règle qui se font quand même torturer? Torturés par ceux qui nous parlent de la justice avec des bouches qui puent, d'injustice et corrompus qui prétendent lutter contre la corruption juste parce qu'ils n'ont pas de moyens pour corrompre, ceux qui ont fait de la guerre un moyen pour parvenir à la paix en faisant couler du sang et de larmes. Puisque les mêmes qui disent cesser le feu, ce sont les mêmes qui fournissent des armes. Oui, la torture a changé de forme, la torture de nos jours a changé de forme.
La torture, oui, galérer dans son propre pays, c'est aussi la torture. Voir son peuple souffrir et ne rien faire, c'est aussi la torture. Et la torture a changé de forme. La torture a changé de forme. Et le jour, la torture a changé de forme. Oui. Voir son peuple souffrir et de ne rien dire, c'est la torture. Voir la même personne assise sur la même chaise, c'est la torture. Non, c'est la dictature, oui. La torture a changé de forme. La torture de nos jours a changé de forme. Car la torture, c'est avoir un droit. Oui, le droit. Le droit de ne pas en avoir. Le droit d'avoir une voix, mais qui savent quand même rabaisser la voix. Oui, ce droit. Le droit d'avoir la tête haute. Quelle tête haute? Qui savent quand même aussi rabaisser. Oui, la torture, c'est avoir le droit de penser ce que l'on veut, mais de ne pas dire ce que l'on pense. Oui. On dit que l'islam est un moyen de liberté d'expression. Mais moi, aujourd'hui, on m'a donné que 3 minutes pour dire que la torture est un crime qui ne laisse pas de cicatrices. Comment dire qu'on est un être libre quand la torture de nos jours a changé de forme et nous met encore des chaînes au poignet et au cou. Oui, comment dire qu'on est libre? Oui, car tout ce qu'on vit de nos jours, c'est la torture. Reste là, sois bien sage, reste au village. Ce vendeur de bière, il est ni fou ni sage. Dans ce monde où l'injustice se vêtit en blouse, où l'accès aux soins dépend de l'épaisseur d'une bourse, je lève ma voix pour tous ceux qu'on a fait tomber dans les couloirs, pour ceux qui patientent sans lit, sans voix, sans espoir. Le droit à la santé n'est pas un slogan politique, c'est une urgence humaine, une urgence authentique. C'est un vieillard qu'on oublie sans soin, un cri dans la nuit d'une femme qui accouche sur le sol. Ce droit, c'est plus qu'un article dans une constitution, c'est la dignité d'un peuple, pas une contribution. C'est un enfant vacciné, un corps opéré, un cœur qu'on soigne avant qu'il ne soit brisé. Pourquoi faut-il supplier pour être pris en charge? Pourquoi les hôpitaux sont-ils devenus des morgues? Pourquoi la santé coûte-t-elle une vie entière? Pourquoi les riches se soignent pendant que les pauvres espèrent? Ce droit, c'est un pan. Ce n'est pas un mur. Il ne doit pas dépendre d'un statut ou d'une relation. Il doit appartenir au peuple tout entier, pas souvent dans l'ombre à ceux qui savent payer. Je pars pour la mère qui meurt faute de césarienne, pour le diabétique sans insuline, pour le cancéreux sans chimio, pour tous ceux qui sont devenus invisibles à force d'être malades et à qui l'État répond: vous n'avez pas les moyens. Moi, j'ai vu un homme perdre la vie parce qu'il n'avait pas d'argent des gants. Mais il n'y a pas de santé sans justice, pas de paix si l'on doit mourir en silence. Le droit à la santé, c'est le droit à la vie, le droit à l'attention, le droit au soin, à la survie. Et si la santé est un droit, pourquoi t'en meurt-il sans avoir été écouté une seule fois? Et si la santé est un droit, pourquoi t'en meurt-il sans avoir été écouté une seule fois? Merci. C'est la torture. C'est la torture. La torture. Reste là, sois bien sage, reste au village. Ce vendeur de bière, il est ni fou ni sage. À force de trop vouloir protéger l'homme, on a oublié les humains. Nouvelle chaîne, mêmes esclaves. Écrire sans rime n'est pas un crime. Je fais l'apartheid du fond et de la forme. Je choisis le message comme Steve Biko. C'est depuis mes 14 ans que je les observe avec un regard d'Emmett Till. Ces gars-là ne veulent pas qu'on maîtrise l'histoire. Ils ont même enlevé les questions-réponses dans les bonbons globaux. Ne te fie pas à leur figure. Ils cachent bien leur face. Moi, je connais un drapeau qui est rectangle, mais à l'intérieur, il y a des triangles. Leurs enfants font le système européen. Nous, on n'a que des horizons d'Afrique. Et à chaque fois que je les expose, j'ai un sourire d'Ota Benga. Nous, on n'a que des systèmes
Nous, on n'a que des systèmes qui ne marchent pas. À chaque fois que je les expose, j'ai un regard d'Otabenga. Fais un tour à la Songa. Fais un tour à la Songa, tu verras que l'orpillage illégal crée la soif d'eau légale. Nous, on réfléchit avant qu'on silence. Car ici, on torture. Ici, on torture. Un flic, son comportement dépend de ton rang social. Ici, on nous maltraite. Ici, on nous parle mal. Fais un tour au viaduc de Kintélé. Tu verras qu'il a plus reçu du sang que des pneus. On est né libre, mais on passe notre temps à prouver qu'on le mérite. La liberté d'expression est un droit qu'on n'a plus le droit. On est né libre, mais on passe notre temps à prouver qu'on le mérite. On n'a pas assez les moyens de se payer la liberté. On ne peut que s'offrir un abonnement de peur illimité. Si mon pays était un compte TikTok, il n'aurait pas de likes, mais de cœurs brisés. Le cri du peuple est un commentaire supprimé. Ici, on te donne les droits et te retire les moyens de les utiliser. La liberté d'expression est un trésor surveillé. La vérité finit souvent censurée. La liberté à la conscience, oui, mais à cause de tes idées, tu peux finir en croix comme Malcolm. Juridiquement, nous sommes tous égaux, mais la légalité penche plus du côté fortuné. Comment nos revendications auront-elles du poids si c'est toujours eux qui contrôlent la balance? Comment nos revendications auront-elles du poids si c'est toujours eux qui contrôlent la balance? En vérité, il n'y a plus le droit d'humain. C'est la loi du plus fort. Ta mère t'a dit, reste là, sois bien sage, reste au village. Ce vendeur de bière, il est ni fou ni sage. La foi de l'autre est héréditaire. Et que le poids de cette haine peut fissurer l'œuf dans le ventre des femmes enceintes. Si mes joues dessinent une croix, c'est que ce sont les larmes des victimes des guerres saintes que j'ai versées. Je suis la 27e lettre de l'alphabet, je ne suis ni dans la sourate ni dans le verset. Je suis le trait d'union qui existe dans le mot recto verso, si l'église et la mosquée ne forment qu'une seule page de l'histoire. Comment montrer aux aveugles les églises? C'est ce qu'on voit nous-mêmes, nous donne envie de fermer les yeux. La religion ne tient qu'à une main, où chaque doigt pense savoir la meilleure doctrine qu'il enseigne. Je préfère être la tête du film si l'amour des croyants n'est qu'une mise en scène. On mettra des coups de poing d'interrogation si les questions de théologie nous font mal. Si je suis à deux doigts de haïr la foi de l'autre, je préfère couper toute ma main. Au lieu de prier pour s'unir, on joue à eux pour eux jusqu'à s'aveugler à l'œil nu. Si la loi divine pointe, c'est qu'on a tiré les armes de Gaza au pied de la lettre de l'ONU. Pour déclarer la flamme aux prophètes, les pays islamiques déclenchent les émeutes. Si les livres emmènent la division, moi je crois en Dieu et en mes propres textes pour être neutre. Je ne mets pas une croix sur les musulmans en crise de peur de confronter les religions avec les victimes saintes de sang du Christ. Je ne juge pas le fardeau des chrétiens sauf quand ils portent la croix de Barabbas sans être au courant. Les livres ne parlent pas à la base, mais les hommes ont donné la voix à la Bible et au Coran. Je hais la religion avec motif, car elle motive les hommes à s'égorger entre eux, mais protège la tête du Bouddha. Ils ont mis l'arme dans la main de Fatma pour rendre sainte leur guerre. On parle de Dieu sans mettre les points sur les i, qu'il ne reste que deux. Et je suis l'écart commun. À écrire la religion dans une phrase et la politique dans l'autre, le Vatican c'est leur pont commun. Des prêtres abusent des sueurs et ce sont les Koulouna les mêmes violeurs de loi. Ceux qui échangent le sexe pour de la bénédiction comme si leur sperme était de l'eau bénite. Tant qu'on pourra se pondre avec le chapelet que les faux apôtres nous apportent, je me méfierai de leur hôtel quand certains hymnes sont introduits dans les boîtes de capote. Si je mets un voile sur l'histoire, c'est que les femmes musulmanes ont trop été humiliées. Ni Mahomet ni Jésus, je n'irai pas entre les lignes de leur loi, je préfère être au milieu. On a dans la bouche des fissures sur nos langues depuis que la tour de Babel s'est écroulée, depuis que les guerres saintes ont laissé du sang sur le drapeau palestinien qui ne fait que couler. Je n'ai trouvé aucune humanité dans les églises, mais l'inverse, j'en retrouve beaucoup. Les chaînes ont changé de forme, maintenant portent leur pendentif au poignet et au cou. Tant que je viole la loi divine, j'évite de mettre la chaînette de la Vierge Marie sur moi. Est-ce qu'on attend d'eux? S'ils piègent des bombes au nom de Dieu, c'est qu'au nom du diable, ils piégeront Satan d'eux.
Les Israélites sont en guerre. Les Israélites sont en guerre parce que leur terre promise porte presque le nom de Canaan. Ils se battent avec le bâton de Moïse et leur sang qui sointe forme la mer Rouge. Que faut-il dire au ciel quand on se brûle avec le feu du baptême et que c'est le diable qui nous tend l'extincteur? Que faut-il dire au ciel quand on se brûle avec le feu du baptême et que c'est le diable qui nous tend l'extincteur? Guerre sainte. Ta mère t'a dit, reste là, sois bien sage, reste au village. Ce vendeur de bière, il est ni fou ni sage.